Tango si Joseph tagboan do tuat tu Misir. Gabe Roma si Potifar wakil ni Raja Fir'aun si rajai akan naposona halak Misir. Manuo ribana sian halak Ismail akan napatuat to nibana tusi. Saidi dongani Adonai do si Josepi. Gabe jolma na maktua ibana. Saidi bagas ni rajana halak Misiri ibana. Jadi dung di ida gajanai nani donganan di Adonai ibana cala itu pa Adonai sude mula di tangan nai. Jadi lo memarohani gajanai mira si Joseph kabe pak haladona ibana jala di babake ibana gabe si ramoti jabuna cala sude na di ibanai di pasahat do tu tangan di si Joseph. Jadi olak ni napina bakit nai ibana bayan raja si ramot. Jadi olak ni napina bakit nai ibana bai si ramoti jabuna ro di sude na di ibanai di pasu-pasu Adonai ma bagas ni halak Misiri ala ni Joseph majari do ditupa Adonai sasude na di ibanai di jabu do di balian tu sude na di ibanai di pasa do tu tangan ni Joseph agi AHP dang di paboto-boto rohana dah horas sagu-sagu na pinangan nai alai ulido anggo rupa do bohi ni si Joseph. Jadi dung salpu aka jami tau deng soloma rohani jomani rajai soloma rohani rajanai mida si Joseph di dogma aku pima au modom alai majua masih Joseph di dogma matok jolmani rajanai idama dada agia aha di boto-boto rajaku di jabuon tukoniau jala sudena di ibanai tangakku do di pasahat. Danga dong manangis nau balga di jabuan sian nau cala danga dong naso di padapot tuau dukon ho ala jolmana ho tungolo mau mabacia na godang asa magdosau magada ponde bata alai sai songodi do hatana tu si Joseph ari-ari naso ditanyo di bada do modum di lapung na mananggap dohot nasida. Lau masih Joseph di nasadari tu jabu mangulau na tongon danga dong manang isi ni jabu idisi. Jadi di sogo-bogo maulos na ini nama aku ibi mau morom ala di tadi konsi Joseph maulos na di tangan nasida lau sama poko si bana tu balian. Jadi dung di ida nasida nang tina dikon na ulos na di tangan nasida lau sama poko si bana tu balian. Gabe di jo nasida ma angka isi ni bagas nai ni nama batu akka nasida ida hamu ma di boni bana do halak hebe itu hita ma bain hau raho ni hita rodo ibana tuau nai aku panna au morom gabe hupangiak soraku jauh-jauh. Jadi dung di bege ibana hupangiak soraku jauh-jauh gabe tadi kon maulos nai di telabuki lau mapau sibana tu balian. Di pasabun nasida maulos ni si Joseph di labung nasida pai maro raja na iburi. Dungi di hataon mahata nasida deng tu ibana ni nama rolo nakitu au hatoban halak heberi nabi noan bitu hami nai mabain hauraro diau alai dungu panggil sawaki jauh-jauh gabe tadi kon maulos nai di labuki cala mapau sibana tu balian. Jadur ibegi raja ni si Joseph hata ni jolmanai akan napina bonai tu ibana madok songon nahudoki di bain na posom tuau kabetari masih tutu ma ibana. Jadi takut raja ni si Joseph ibana di pasat ma ibana tu bagas hubungan ni akan na hinukon ni rajai asal laos di hubungannya ibana. Alai di dongani Adonai do si Joseph cala asi rohana mida ibana di padenggan dan rohani si ramoti hungani mida ibana di pasahat si ramoti hungani ma tu tangan ni si Joseph sasude akan nata hugung di bagas hugungani ko di sude si baino di si iko si Joseph paturehon dang agia ahabe di gadoti si ramoti hungani nang pinasahat nai tu tangan ni si Joseph ala di dongani Adonai ibana cala ditupat majari nani ulanai.